Xu. Yo hest, yo çin. Ya mêrik est. A mêrik şin kîye, kîye cîne xu ra vun, cînek, cînek, de bîye ta, de bîye ta. Cînek yen, mêrik vun, de mi no hedre bik, ez a şina hêga. Cînek şin no ke hedre ken, o jî ad mêrik ra vun, mêrik ti şin ça? Mêrik vun, ez a şina hêga. Mêrik no xu wen şin hêga, hêga dîya ha xoz vînen. Xoz vînen, o jî ad demoçe xu gen, a xoz mirenen. O xoz mirenen, hêga xu rimnen, o jî ad şin, ya ha firing û xiyar gen, şin kîye. Cînek ra vun, cînek, cînek, de bîye ta, ez tir çîk ard çîk. Cînek vun, ti mir çîk ard? Mêrik vun, ê, ê, ez tir çîk ard. Cînek vun, ti mir çita ard? Mêrik vun, ez tir xiyar û firing ard, xiyar û firing. Cînek vun, tamum, tamum. Mêrik vun, de bê en qes bik ma bû. Cînek şin en qes kên, sol zan, mêrik û cîne xu wen. Mêrik cîne xu ra vun, cînek, de bê ma ad kerd tepiş, ma xur şond wên. Cînek in kerd tepişnin, şond ben, cînek kerd pojnen, cînek şit zan, mêrik vun, ti şit ça ra ard? Cînek vun, ez şiya bin munga ra hard. Cînek vun, tamam, tamam. Mêrik iz vun, de bê şit mi bi mi. Mêrik vun, de bê şit mi bi. Bac î mêrik şit wen, vun, eh, tam zehf weş. Cînek vun, ez ya da bit. Mêrik vun, bit, bit, zehf weş. Cînek ez dat ho bîk. Mêrik gen wen, vun, eh, tam zehf weş, tam zehf weş. Mêrik vun, de bîye ta, de bîye ta, ez tir çik vono, çik vono. Cînek en no hedre ken, hamey. Cînek iz no ke hedre, mêrik vun, cînek, tu ra soa çita viraz? Mêrik vun, ti çita virazên se ez wena. Cînek kerg pojnen, mêrik vun, ti qey kerg pojna? Cînek vun, ê ma çita poj, çita poj? Vun, çinkî. Mêrik şin ya nun bayat geno han, mêrik en vun, qehe, qehe, qehe. Cînek vun, sebe, sebe? Mêrik vun, no mi qirik id mend. Cînek vun, qeyî? Mêrik vun, ê no mi qirik id mend, ez va se, de bê haw bit mi. Cînek vun, ho bîk. Mêrik haw wen, o jî ad cînek ra vun, cînek, Allah razî b. Cînek iz vun, sağ ol. Mêrik vun, de bîye ta. Cînek iz yen, o jî ad mêrik ra vun, mêrik, ez tir çik vuna. Cînek vun, ti vun se? Mêrik vun, ele ez tir çik vuna. Mêrik vun, ti vun se? Cînek vun, ez tir çik vuna. Mêrik vun, ti se? Mêrik vun, ez a şina hêga, demuçe mi bîyar, demuçe xu an, şin tever, cade, cade, cade şin hêga. Hêga, hêga xu rimnen, o jî ad mêrik ya ha xoz vînen, demuçe xu kaş ken, vun teq, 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 a xoz mirenan, o jî ad a xoz ra tersen, vun, uuu, en xoz zehf pîl. Mêrik hîn in versî, o jî ad ya ha sewen, vun, ehe, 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 ehe. Cînek, mêrik iz vun, ere, ox, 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 zerrê mi zehf dejen. Xur, xur vun. Mêrik vun, ez şîr hêga, hêga, hêga xu rim, ez payîz id wena, çîk wena. Mêrik şin hêga xu rimnen, o jî ad hîn qedîyen.